ntibishoboka, haiwezekani ko kwisonzesha uende katika kufunga ukiri kumwe n'umukwe. ukiwa bado na Arabisonzesha, kuna ambao ariko abafarisayo, bado na wafarisayo, arabisonzesha, kuna watu arabigishwa b'abantu, bado na watu arabisonzesha bemera ivy'abantu, wanakubali ya watu batemera ivy'Imana, lakini hawakubali. ivyo ntibizerego kanye. Hayo yasikushauri. Ariko twaba turi kumwe n'umukwe, Lakini sisi ambao tuko na mkwe turi mu gihe cyo kurya no kunywa, tupo wakati wa kula na kunywa. raba inzara yawe aho iriko irava. Tazama njaa yako inapotea. Mbega niwo ukiri mu bigishwa Bado b'abafarisayo, tupo katika ufundisho wa raba Farisayo. ibibazo vyawe biriko Tazama matatizo birazanana. yako yanapotokea. Mbega uri mu batoranije, Yapo katika wale ambao nimba uri mu wamejaliwa. batoranije, tangura wirabe Itazame kwanza ingene uriko uragenda, unapotembea. unaco bitwaye Haina shida kuba waribagiye umwami wawe, umesahau mfalme wako, ariko Mungu aracari ku ntebe lakini y'imbabazi, bado yuko katika kiti yiteze chako. kuvugana nawe. Yupo tu anakusubiria. Abantu bisonzesha Kuna watu wanakaa bila kula kandi batagira Imana. na wakati hawana Mungu. Uhora wisonzesha gute? Unaendaje katika mafungo? Ngo hazi ikimuga Akaja mlemavu bakakizibira, wanamzibia, ariko ngo bazambura amabati, lakini wakaondoa mabati batibukira muri Nayoti. wakaingia katika Nayoti. Yesu nashimwe cyane. Bwana sifiwe sana. Mbega ukwisonzesha uri kumwe n'umwami? Je, unaweza kufanya mafungo ukiwa na mfalme? Iyo uri kumwe n'umwami, Ukiwa na mfalme, nizeye ko atamafungo wogira. naamini huwezi ukafanya mafungo. Iyo uri kumwe n'umwami, Ukiwa na mfalme uranezerwa unafurahi kuko uri kumwe kwa n'umwami. sababu uko na mfalme. Hageze kurya urarya Ikifika wakati wa kula unakula kuko uri kumwe n'umwami. kwa sababu uko na mfalme. Ariko iyo watewe Lakini kama umepigwa wuzura amaganya, unakuwa tuna mawazo, ukategeka ishengero mu isonzesha. unasema kanisa mwingie katika mafungo. Raba neza igituma waratewe, Tazama vizuri kwa nini umepigwa. sivyo wikwegeye, Si ndio ulijivutia? sivyo Si wikwegeye. ndio ulijivutia? Nimba atari ivyo wikwegeye, Kama sio ulijivutia, Imana iraje kugirire neza. Mungu anakuja kutendea vizuri tena. Reka kuraba iyo wavuye, Acha kutazama ulipotoka. guhera uno munsi Kuanzia leo hii ugiye kwamana n'umwami wawe, unaenda kushinda na mfalme wako. ugiye kuva mu bihe vyo kurira, Unatoka katika wakati wa ugiye machozi, kuva mu bihe vyo kwisonzera. wakati wa kukaa bila kula. Hariho umuntu usanga ngo amasengesho yo kwisonzesha Maombi ya kufunga ngo y'iminsi 10, siku 10, ibi aho uri kubibwira abantu nta kibazo bifitiye. hawana shida. Wewe nimba Imana yawe wayitaye, Wewe kama Mungu wako umemtupa, genda umenyane n'Imana yawe. nenda ujuane na Mungu wako. Uno munsi hari abantu mufasha Leo hii kuna watu mnasaidia ivyiyumviro vyabo, mawazo yao atari ivyiyumviro vy'Imana. wakati si mawazo ya Mungu. Guhera uno munsi Kuanzia leo hii, wowe Imana yahamagaye, wewe Mungu aliyekuita, ukabuzi kuri ku rutonde, unajua uko katika lisiti, menya ingene ugenda. jua unapotembea. N'ubu muririmbyi ngaha, Siwe mwimbaji hapa, ahandi ngo uze kuba umukozi wa Satani. sehemu nyingine uwe mtumishi wa Twumvise ngo hari abakozi b'Imana Tumesikia babera kuna watumishi wa Mungu ku misozi, wanaonekana katika milima, ariko ngo iyo bageze hari lakini wakifika kule bica bihinduka. yanabadilika. Inyambaro yawe iraguhindura, Mavazi yako yanakubadilisha, ingendo zawe ziraguhindura. kutembea kwako kuna kubadilisha. Niyo umuntu akuravye Hata mtu akikutazama iravuga ati wari kumwe n'umukwe. anasema yule yuko na mkwe. Kera niho nahura n'abantu, Zamani ndipo nilikutana na watu, usanga ni misore, unakuta ni vijana, amapantaro bayaciye ukuguru kumwe, suruali wamekata mgongo, wabona barasta. eti hao ni malasta. Marasta ya wapi ndogo yangu? Lasta wahehe mwene wacu. Ugenda gute wewe? Unatembeaje wewe?
nagomba ndababwira ukuri. Nataka niwaambie ukweli. Uhagaze neza, Ukisimama vizuri, byose bigenda neza. yote yanaenda vizuri. Iyo uhagaze mu Mana, Ukisimama katika Mungu. Mbego wo gutera ninde? Je, wa kukupiga ni nani? Wo gukubita ingumi ninde? Wa kukupiga ngumi ni nani? Yobaho Yupo. haba hari urutare. Kuna kuwepo jabali. Tugiye gusengera abari Lodebari, ambao wako Lodebari. Tugiye gusengera abari Lodebari. Tunaenda kuombea ambao walikuwa Lodebari. Sigiye cyo kwisonzesha. Wakati wa mafungo. Turi mu gihe cyo kurindira igitangaza mu minsi ine. Tupo katika siku ya kusubiri maajabu ndani ya siku. Imana Mungu ntabwo yaturemye ngo dusuzugurike. hajatuumba ili watu watuone ni watu wa kawaida. Ariko twataye posta twari turiko. Hii tulitupa nafasi tuliyo. Tugiye gusenga Imana. Tunaenda kumuomba Mungu. Mu minsi ine igiye gukorera ibitangaza. Siku hii inaenda kutenda maajabu kwa watu. Nawe gukorera Na igitangaza. wewe usitendee maajabu. Tuve hasi twese. Tutoke chini sote. Mu buhinga bw'ivyuma dushiremo agasirimba gatoya. Katika vyuma mtuwekee hanyuma tuce dusenga Imana. Tucheze. Wewe wazanye umutwaro, Wewe ambao umeleta hitaji, usiga ngaha mu izina rya Yesu. uache hapa katika jina. Wewe wazanye ingwara zananiranye, Ambao umeleta magonjwa na umwanya wo ni kuzisezera. wakati wa kuziaga katika jina. Hari igihe cyari giheze bakwishyuza, Kuna wakati hari igihe cyari giheze bagutunga intoki. walikuwa na kunyoshea Birahagaze guhera uno munsi mu izina rya Yesu. Ntabwo uzongera kubibona, ntabwo uzokongera kubibona. Imana yo mu ijuru, Imana yatabaye abakera, iracahari kugira nawe ikugirire neza. Icyo gusaba no kwizera. Ninachokuomba tu ni kuwa na imani. Tugiye gusenga. Tunaenda kuomba. Banza wiyumvire ku Mana yawe. Fikiria kwa Mungu wako. Hari abakozi Imana yakurungikiye, Kuna watu Mungu amekuletea. bagutera ibyizigiro bishasha. Wanakupa kuwa na imani mpya. Data buja mwamushora byose. Asante Yesu. Uri Imana nziza. Jina la Yesu. Turasengeye umuntu wese Ndiyo Baba. yazanye umutwaro ku musozi wawe. Haleluya. Turasengeye umuntu wese afise ibibazo by'indwara. Kwa jina la Yesu. Hari benshi bari bagize iminsi bishuzwa, Ndiyo Baba. abo tubasabiye Data buja kugirirwa neza. Katika jina la Hari benshi kwa jina la Yesu. bari bagize igihe bariko bariganyira, abo bakira umunezero wawe, Kwa jina la Yesu. abo bakira umunezero Kwa wawe, jina la abo Yesu. bagirirwa neza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tumanuke Asante Yesu. ibivugane n'umubare wose. Asante Yesu. Amen. Amen. Uyinyiganza gato. Reka imitwaro mwikoreye iyo Yesu aba yibare mu rure. Umunezero ukuja mu ishengero
Mana yacu amashimwe kuri iyo Mana. Amina. Muzagire gato. Kaeni kidogo. Yes. Mana ni nziza. Mungu ni mzuri. Mumvugire ngwima. Mumvugire ngwima. Imana banayo. Mana yacu nziza. Mana yacu nziza. Amashimwe kuri. Asaya.